Dwi'n bod tymed bach yn heger man hyn. Newn i weld rhywbeth dwi'n credu bydd ddiddordeb i chi. Felly'r hwynin afal pîn. Yn un o'r planigion yna, os ydych chi'n fyr ac yn agosach i'r ddaear, ych chi'n gweld yn rhwydd iawn iawn. Er enghraifft, os ydych yn blentyn. Wrth i ni dyfu, i ni'n llai dieddol o'i weld sy'n drienni. Achos mae'r belen bach yma, fan hyn, ac os ydw i'n ei wasgu a'i wynto, chyma beth, mae'n gywir fel y ciwbiau afal pîn wech chi'n arfer cael yn y siop sweets. Ych chi'n gallu'r defnyddio'r planigun yma'n gyfan, a gweud y gwir munes i, llynedd, mewn gin, a wedyn fendigedig. Mae'n bosib hefyd gweithio cordial, os felly chi'n gallu'r gweithio lolis, ac mae lolis yr hwynin afal pîn yn wych, felly cadwch eich llygad mas am y hwynin ar afal pîn.